ᱯᱚᱱᱚᱥ ᱩᱛᱩ ᱤᱥᱤᱱ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱤᱥᱤᱱᱮᱭᱟᱯᱮ ᱟᱫᱷᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟᱯᱮ ᱯᱚᱱᱚᱥ ᱢᱟᱜ ᱞᱤᱭᱟᱯᱮ इसान तिकियेपे मसाला फसला को लेते इसिन रोयेपे पौनस उत्तु ताले माई एस्केड़े जिल्लु मेंते जमतना जिल्लु लेके गे नगुड़ा चल के वाणी है चल के वाणी के ना तो 500 किलो 40 टका गुट्टा अले 500 कले करेंगे अले आया जम ली अले खजी ना मंडीला जमतना अंते पौनस जिल्लु नादले जम सिकाताना उतु तो ना कर के ना पौनस जम जमना नहीं तो आप तो टिक्की में तो थोड़ा जगह मिलता है पर अल्लाह सोडा बनाओ तो कलम से करना खजी या नंबर जैक फ्रूट इंग्लिश सदो जैक फ्रूट मटन बिंदी मटन kan coba ya terang Cina putu nggak panjangnya Nina do bilati Lalu
ମାତ୍ର 4 ମିନିଟ୍ ହୁଆ An jometanan cilkele. Andian jometanan. Adanam. Onda. Mandi banian lekan nogoda. Utuo bukan nogoda. Ayah. Nah. Kain macamnya na. kain tayo na kapag kaliyo Kanya. Miyangin racaman na. Enggak patut itu duluan dong. Miyangin racaman na. Ngapa miyang? Apa? Enggak apa keluar. Ngapa do miyang sih? Enggak apa kan miang, miang. enggak apa tuh sombarnya tuh mongolbar tuh miyang tuh tak agak enggak समझाओ तो ना apa tuh kami Dan tuh miang cilim itu itu nih. miyang tuh cilim dah tising angian tuh sombar pura mongolbar tuh tak miyang Termiang. Ondon cardini ando indre. Ini kayak tuh enak aja mana? Itu udah. Nanjol. Enggak. nah nang अब बुजुआ का तो नहीं इनका बाजार रेट तो ठीक ही है ना 50 টাকার काम देखो इंडिया देखो आया तो जो ठीक ही Enak tuh sama ke japa aja pak aku sama sani ko sa berang lagi akhirnya itu kayak जाने ini फिर ini nyawa deh बाजार Bro. Ba. Nano koduan. Chicken. ini tadi 50 টাকা no kan ya nama sih no kecil ke tiku udah tenang nah no kilo tuh 30 টাকা 40 টাকা Nikah tuh. kilo oh iya aku kali itu सुमणी नगर का ना तिसिंगे वो बाजार मूल्य माने बाजार दर 100 टंका
మార్కెట్ రే నేను ପଣସ ଦିଲ୍ଲୀ ବମ୍ବେ କୋଲକାତା 200 ଟଙ୍କା ଗୋଟେ ପିସ୍ ପଣସ। ଆମର ଏଠି ଗାଉଁଲିରେ ନେଉଛନ୍ତି କିଲୋ ହିସାବରେ କେଜି ଗୋଟେ କେଜି ପଣସ 40 ଟଙ୍କା ଶସ୍ତା ହେଲା 5 ଟଙ୍କା 10 ଟଙ୍କା ହେଇଯାଏ। ତେଣୁକି ଆମେ ଆଗେ ଖାଇବା ତାପରେ ବିକିବା। ପ୍ରଥମ ଫଳ ପଣସ ହଁ ନା ନାହିଁ? ଯେଉଁମାନେ ପଣସ ଖାଇଛନ୍ତି ସେମାନେ ଜାଣିଛନ୍ତି ପଣସ କଠା କେମିତି ତାର ସ୍ୱାଦ କେମିତି। ଓଡ଼ିଆରେ କହନ୍ତି ପଣସ କଠା ଏଇ ସାଇଜ ସବୁ କଠା होते थे ना हम পরশ पणस जो थी ना ଏମିତି ନା हुड़िंग पणस ना एनन साइज दिया ମୋତେ ତ ପଣସ ହୁଏ ଉଡ଼େଇକୁ ତ ପଣସ କଟା सुकृते दो नुई तो मते को पणस तो मता को सुकृते दो सुक्री ଜିଲ୍ सुक्री झील मता को नुआ दो सांताड़ को दो नुआ दो सुक्री झील মানে যেটা বলায় বয়ঙ্গা ইয়ে लुना वेट লেলা তো নাই নে নিয়ে নিয়ামা माई चापस क्या कदम सुबह चपन पा मैडम माँ दो ना सुभद्रा